Bore da, a chroeso chi yma unwaith eto i Capel y Ffynnon. Gobeithio bod chi'n profi bendith yr arglwydd. Mae'n dda dod at ein gilydd fel hyn i addoli. Rwan, yn yr Hen Testament, dyn ni'n deall bod pobl yn meddwl mae'r lle i gyfarfod â Duw go iawn oedd yn Jerusalem yn y deml. Mae yna salm sydd yn mynegu hireth am y deml. Yn Salm 84, da ni'n darllen fel hyn. Mor brydferth yw dy breswylfod o arglwydd y lluoedd. Yr wyf yn hiraethu, yn deheu hyd at lewig am gynteddau'r arglwydd. Mae'r cyfan ohonof yn gweiddi'n llawen ar y Duw byw. Cafodd hyd yn oed aderyn y to gartref arwennol nyth iddi ei hun, lle mae'n magu ei chywion wrth dy allorau di. O arglwydd y lluoedd, fy mrenin am Duw, gwyneu byd y rhai sy'n trigo yn dy di, yn canu mawl i ti yn wastadol. Bydd y salmydd yn ei ddigeddus i'r rhai oedd yn gallu bod yn y deml, yn addoli Duw. Rwan, da ni'n gwybod bod ni ddim angen bod mewn lle arbennig. Mae Dyw'n bresennol ym mhob man. Ac yn bod ni ar wahân bore yma, da ni'n gallu addoli Duw efo'n gilydd a'i ganmol o. A dyna da ni am wneud wrth i ni ganu yn hemyn gyntaf. Fenaid cod, bendithiad y greawdwr, ef yw dy darglwydd, ef dy gyfaill triw. Araf i ddig, cyfoethog mewn trigaredd, mola dy geidwad Iesu. Wel blant, gobeithio'ch bod chi yn dal i fwynhau yr amser yma.
A heddiw dwi wedi dod â rhywbeth i ddangos i chi. Cloc ydy hwn. Mae'n hen gloc, a heddiw da ni'n gwybod bod clociau a watches maen nhw yn gweithio fo batris. Ond nid yma mae'r cloc yma yn ei ddefnyddio i gael o i fynd. Ond mae'r cloc yma yn defnyddio peirianwaith sydd tu fewn iddo fo. Ac mwyn iddo fo weithio wedyn, mae yna oriad fel hyn, a mi fydden ni yn agor y blaen, a rhoi'r goriad fewn fanne a'i droio mwyn cael y cloc i weithio. Ond chi'n gwybod, mae yna rhywbeth o'i le. Mae rhywbeth wedi digwydd i'r cloc yma. Mae rhywun wedi troi hwn yn chydig bach gormod, a mae yna rhywbeth tu mewn wedi torri. A wneith y cloc ddim gweithio, nes bod hwn yn cael ei drwsio. Felly, da ni'n gorfod ffeindio rhywun sy'n mynd i allu trwsio'r cloc. A dyna beth gwerthfawr yn de. Pan mae rhywbeth wedi torri, bod ni'n gallu ffeindio rhywun sy'n gallu i drwsio fo, sy'n gallu gwneud y peth yn iawn ar ôl i rhywbeth gael i dorri. Ond yn y byd yma, da ni'n gwybod bod yna rai pethau sydd ddim yn gweithio'n dda iawn yn dydyn ni. Mae pobl yn gas efo'i gilydd. Mae pethau dyn nhw ddim yn gweithio'n iawn. Mae fel se'r byd yma wedi torri. A mae'r Beibl yn dweud wrthon ni, a beth sydd wedi digwydd ydy bod y diafol wedi dod, a bod y diafol wedi temtio Efa, a bod hi wedyn ac adda wedi gwrando ar y diafol, a bod y byd wedi torri oherwydd hynny. A dyna pam bod yna lot o bethau yn digwydd yn y byd sydd ddim yn neis iawn. Mae pobl yn gallu bod yn gas efo'i gilydd. Da ni'n clywed am ryfeloedd. Da ni'n clywed am bob math o rhywbeth yn digwydd. Ond newyddion da'r Beibl ydy bod Iesu Grist wedi dod mwyn trwsio'r byd. A mae'n adnod dwi eisiau i chi feddwl amdani. A dwi eisiau chi gallu dysgu hi os gellwch chi rhywbryd. Gofynnwch chi dad a mam ddangos yr adnod yma i chi. Mae'r adnod yn dod i fyny rwan, dwi'n meddwl, i ddinistrio gweithredoedd y diafol yr ymddangosodd Mab Duw. Mab Duw wedi Iesu ynde, a mae o wedi ymddangos mi ddaru o ddod i'r byd mwyn dinistrio gweithredoedd y diafol, mwyn dadneud y drwg y mae'r diafol wedi ei wneud. A mae'r adnod yma i'w ffeindio yn llythyr cyntaf Ioan, pennod 3 ac adnod 8. I ddinistrio gweithredoedd y diafol yr ymddangosodd Mab Duw. Gofynnwch chi dad a mam ffeindio'r adnod i chi a dysgwch chi. A cofiwch chi y newyddion da yma bod Iesu Grist wedi dod i drwsio yr un sydd o'i le yn y byd. Rwan, da ni'n mynd i ddarllen am y diafol rwan. Ond nid y diafol yn temtio Adda ag Efa. Ond da ni'n mynd i ddarllen am y diafol yn ceisio temtio yr arglwydd Iesu Grist ei hunan. Felly mae'r darlleniad yn dod o Efengyl Mathew a phennod 4. Efengyl Mathew a phennod 4. Yna, arweiniwyd Iesu i'r anialwch gan yr ysbryd i gael ei demtio gan y diafol. Wedi iddo yn prydio am 20 dydd a 20 nos, daeth arno eisiau bwyd. A daeth y temtiwr a dweud wrtho, os Mab Duw wyt ti, dweud wrth y cerrig hyn am droi'n fara. Ond atebodd Iesu ef, a mae'n ysgrifenedig, nid ar fara yn unig y bydd rhywun fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o enau Duw. Yna, cymerodd y diafol ef i'r ddinas sanctaidd a'i osod ar dŵr uchaf y deml, a dweud wrtho, os Mab Duw wyt ti, bwrw dy llun i lawr oherwydd y mae'n ysgrifenedig. Rhyddo'r chymen i'w angylion amdanat, byddant yn dygodi ar ei dwylo rhagyd hi daro dy droed yn erbyn carreg. Dywedodd Iesu wrtho. A mae'n ysgrifenedig drachefn, paid a gosod yr arglwydd y Dduw ar ei brawf.
Unwaith eto, cymerodd y diafol ef i fynydd uchel iawn, a dangos iddo holl deyrnasoedd y byd a'i gogoniant, a dweud wrtho, yr rhain i gyd, a roddaf i ti, os syrthi i lawr am haddoli i. Yna dywedodd Iesu wrtho, dos ymaith Satan, oherwydd y mae'n ysgrifenedig, yr arglwydd y Dduw a addoli, ac ef yn unig a wasanaethu. Yna gadawodd y diafol ef, a daeth angylion a gweini arno. Wel, gadewch i ni weddio bydd Duw yn ei ras yn helpu ni i weld a deall yr hyn sydd yn digwydd yn yr hanes yna. Dyn ni am geisio Duw mewn munud, ond cyn hynny dyn ni am ganu efo yn gilydd. Iesu, cyfaill fe naid i. Cyfeithiad ydy'r emyn yma o emyn Saesneg. Jesus, lover of my soul. Dyn ni wrth gwrs a gofal am yn bywyd dyn ni'n hunain, ond oes neb sydd â cymaint o ofal dros yn henaid ni a'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac felly dyna lle dyn ni'n gallu troi bob amser. Iesu, cyfaill fe naid i, gad i'n ffoi, ith fynwes gref, tra fo'r tonnau'n codi'n llu a'r storm yn rhwygo'r nef. A falle bod chi'n teimlo bod ni'n nghanol storm yn y wlad ar hyn o bryd. Ond cudd fi i geidwad, on i ddaw terfyn y tymhestloedd maith. Dw fi'n iach i'r hafan draw, derbyn fi ar ben y daith.
Gadewch i ni droi at ein tad mewn gweddi. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Dyn ni'n atgoffa'n hynny wrth ddod ger dy fron y bore yma. Mae ti ydi arglwydd tragwyddoldeb. Tydi amser ddim i ti yr hyn ydio i ni. A da ni'n sylweddoli mae ti ydi'r alffa a'r omega, y dechrau a'r diwedd. Does dim byd y tu allan i dy allu di i'w reoli. Does dim byd yn syndod i ti gan dy fod ti'n gwybod y diwedd o'r dechrau. A da ni'n sylweddoli o'r newydd y bore yma ddewn tad. Os ydyn ni'n gallu troi at unrhyw un, yna troi at ti da ni'n gallu gwneud mwyn derbyn y goleuni da ni angen ar gyfer byw heddiw. Mwyn derbyn y gras da ni angen, mwyn gallu cael cryfder i wynebu bywyd yn ei holl dreialon. Ac o arglwydd yn Duw, da ni'n diolch yn fawr yn bod ni'n gallu troi at ti fel rhywun sydd wedi dangos dy hun yn dy fab yn gyfaill i ni. Yn gyfaill sydd â gofal trosto ni. Yn gyfaill sydd yn darparu ar yn cyfer ni. Yn gyfaill sydd yn delio â phroblem fwyaf yn byd ni a'n bywyd ni, sef yn gwrthryfel yn calonau yn dy erbyn di. A da ni mor ddiolchgar o ddewn tad, yn bod ni'n gallu deud am y cyfeillgarwch hwn, bod o'n fwy na chyfeillgarwch, bod o'n gariad. Yn gariad y tu hwnt i'r hyn welodd y byd unrhyw le arall. Oherwydd felly y cerais ti y byd, fel yr rhoddais ti dy unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond cael ohono fywyd tragwyddol. Ac o ddewn tad, mae'r pwy bynnag yna yn fawr iawn. Pwy bynnag, beth bynnag ydy'n hanes ni, beth bynnag di'n cefndir ni, beth bynnag da ni wedi gwneud, beth bynnag da ni wedi methu i wneud. Mae yna obaith i ni wrth i ni droi at yr arglwydd Iesu Grist a gwybod amdano fo fel yr un sydd wedi yn caru ni, a'n caru ni i'r eithaf. Da ni'n cyfaddu o arglwydd yn Duw bod yn cariad ni ddim byd tebyg i'r hyn ddangosodd y gwaredwr. Da ni'n cyfaddu o ddewn tad yn aml mae caru'r hunan ydy'r hyn sy'n flaenaf yn calonau ni. Ac o arglwydd os ydyn ni'n caru pobl eraill, yna caru'r rhai sydd yn dda wrthon ni, caru'r rhai da ni a chysylltiad â nhw, da ni'n gwneud cyn caru eraill. Ond rwyt ti'n canmol dy gariad am fod Crist wedi marw trosto ni pan oedden ni'n elynion. A'r bore mor newydd wrth i ni ddod ger dy fron di, da ni'n gorfod cyfaddef i ni yr wythnos ddiwethaf yma, fethu mewn gair a gweithred a meddwl unwaith eto. Da ni di methu dy garu di yn iawn. Da ni methu charu'n cydden yn iawn. Felly da ni'n pwyso bore mor newydd ar yr arglwydd Iesu ac ar yr hyn nath o trwy i fywyd sanctaidd ac yn arbennig trwy i farwolaeth berffaith yn ein lle ar y groes a trwy i atgyfodiad a'i eiriolaeth rhyfeddol trosto ni. Ar y bore yma, da ni'n gofyn i ti o dad, nid yn unig i faddau ni'n beie, ond rhoi ni'r gallu i dy garu di yn fwy nag eriod o'r blaen, ac i weld mwy o wirioneddau mawr o dy air di wrth i ni fyfyrio yn dy air. Da ni'n cyflwyno'r byd da ni angen i ti, gan ofyn o ddewn tad y byddi di yn dy drigaredd yn ymwneud â phobl y dyddiau yma i ddwy'n llawer i sylweddoli beth ydy dy gariad di a sut wyt ti am i ni droi ata ti. Rho gymorth o dad i bawb sy'n gweithredu daioni yn byd. Ni'n cofio'n arbennig y meddygon a'r rhai sy'n gweithredu y maes iechyd yn y wlad yma ac mewn gwledydd eraill.
A da ni'n gofyn o ddewn tad y bydd y gofal sydd yn cael ei ddangos mewn cymaint o ffyrdd yn cael cyrraedd y rhai mwyaf anghennus. Yn arbennig o ddewn tad rhai gwledydd tlawd yn y byd lle does ganddyn nhw mor modd i ddarparu y gofal fel sydd efallai yn y wlad hon. Ond o arglwydd, da ni hefyd yn ymwybodol bod yna anghenion dyfnach hyd yn oed na anghenion corfforol. Mae angen i bobl ganfod yn Iesu Grist, dy gariad tragwyddol di. Felly gweithredodd yw trwy dy eglwys, i dy eglwys gael bod nid yn gywilydd i dy enw ond yn hytrach yn ogoniant i dy enw, trwy ein bod ni'n ffyddlon yn rhannu'r gair. Ac oherwydd hyn, da ni'n gofyn y bore yma bydde di'n siarad efo ni trwy dy air, fel yn bod ni efo mwy o ffydd yn o ti, mwy o hyder yn yr Efengil, a mwy o gymorth trwy'r Ysbryd Glân i dy ddilyn di ac i ddwy'n gogoniant i dy enw. Felly helpa ni wrth i ni fyfyrion y gair, rhoi'r Ysbryd Glân i roi geiriau o'r newydd yn fy ngenau i fel pregethwr, a chlystiau i'w wrando, a chalonau i glywed ac ewyllus i blygu i bawb sydd yn gwrando ar yr oedfa hon. Felly clyw yn gweddi, derbyn yn diolch am dy holl ddaioni, a maddau'n holl feie trwy Iesu Grist yn harglwydd angwaredwr da. Amen. Wel, yn y gyfres pregethau yma, da ni'n ceisio edrych ar rai digwyddiadau arbennig yn hanes bywyd yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'r person yma da ni'n meddwl amdano fo. Mae'n berson arbennig iawn. Mae'r Beibl yn deud wrthyn ni i fod o yn wir dduw, ond yn wir ddyn hefyd. A mae hwn yn rhywbeth da ni'n cael ein anodd weithiau i ddeall. Ac eto, trwy ffydd da ni'n ei gredu o. A mae'r emyn da ni am ganu nesaf yn gofyn am help i gael gweld hyn yn fwy clir. Am gael ffydd i edrych gyda'r angylion frei i drefn yr iachawdwriaeth, dirgelwch yn ddisi. Dwy natur mewn un person, yn anwahanol mwy, mewn purdeb, heb gymysgu neu perffeithrwydd hwy. Wel, dwi am hynny feddwl am y digwyddiad nes i ddarllen amdano fo yn gynharach. Yn Efengil Mathew y 4 bennod. Mi fedrwch chi droi ato fo os ydych Beibl o'ch blaen i chi, a fydd o'n dda i gael yr hanes o'ch blaen, i gael eich atgoffa'ch hunan o'r hyn ddigwyddodd. Ond pan mae rhywun yn dechrau ar waith newydd, un o'r pethau cyntaf sy'n gorfod digwydd ydy fod yna rhywfaint o hyfforddiant yn cael ei roi ynte. Weithiau, cyn ymgeisio ar gyfer y gwaith hyd yn oed, mae yna
aroliadau neu braw sydd yn gorfod cael i pasio. Gewch chi ddim ymarfer fel meddyg enghraifft, heb eich bod chi'n gyntaf wedi cael blynyddoedd o hyfforddiant yn y coleg. Gewch chi ddim cael gwaith yn gyrru bws neu lori, heb eich bod chi'n gyntaf wedi pasio prawf gyrru arbennig. Ac yna wrth i rywun gychwyn yn y gwaith, mi gewch chi rywun yn dangos i chi, wel dyma'r pethau pwysig, dyma beth sy'n eisiau i ti gofio gwneud, dyma lle mae gwahanol bethau yn digwydd. Dyn ni'n cael gwybod beth dyn ni angen wrth fynd ati efo'r gwaith. Rwy'n bythefnos yn ôl oeddwn ni yn sôn am yr arglwydd Iesu, yn dechrau cyfnod newydd yn ei fywyd, yn wir yn dechrau gwaith newydd, yn troi o fod yn gweithio fel saer, i ddechrau y gwaith newydd yma o weinidogaeth gyhoeddus. A mi gychwynodd o fel gwelson ni trwy gael i fydyddio. Ond wedyn mae'n cael ei arwain gan yr ysbryd glân i'r anialwch. Ymhell o gwmni'r bobl ac am 20 diwrnod mae'n mynd heb fwyta a mae'r diafol yn dod i'w demtio fo. Fedrwn ni falle feddwl am hwn yn debyg i'r hyfforddiant dyn ni'n gael wrth gychwyn swydd newydd. Mae Iesu'n cael ei arwain i brofi rhywbeth sy'n mynd i fod yn help iddo fo wrth iddo fo wneud i waith. Mae'n gweld rhywbeth nad oedd o ddim wedi i brofi o'r blaen. O leia, di o ddim wedi profi hyn yn y ffordd arbennig yma o'r blaen. Mae yna bethau mawr i'w dysgu fan yma. I ddeud i gwir wrth baratoi'r bregaeth, mi weles i gallwn ni fod yn pregethu sawl tro ar yr un hanes bach yma. Peidiwch â phoeni, dwi ddim yn mynd i roi'r cyfan i chi heddiw. Ond gadwch i ni sylwi ar rai pethau fan yma. A'r pwynt cyntaf dwi eisiau i ni feddwl amdano fo ydy hyn. Mae ganddo ni elyn. Mae ganddo ni elyn. Pan o'n i'n tyfu yn fachgen yn ôl yn 60au'r ganrif diwetha, mi fyddech chi wedi ffeindio llawer o bobl yn chwerthin ar ben y syniad o ddiafol. Oedd pawb yn barod i gydnabod fod yna y fath beth a drygio ni, ond roedd y syniad o berson dieflig, Satan, yn cael ei wfftio fel rhyw ofergoel cyntefig. A bydde neb mewn oes wyddonol fel yn hoes ni'n gallu credu yn y fath gymeriad. Rhyw gymeriad cartŵn coch efo cynffon fforchiog a chlistiau pigog. Ond wrthyn ni edrych ar y byd, ychydig bydde'n barod i wadu fod na ryw rym dieflig ar waith. Da ni'n cael gwybod y dyddiau yma trwy'r cyfryngau am yr hyn sy'n digwydd. Nid yn gymaint o grymoedd naturiol sydd yn gallu bod yn ddigon dychrynllyd, ond pan da ni'n clywed be mae pobl yn gallu gwneud i'w gilydd, ffordd mae pobl yn trin ei gilydd ar adegau. Mae yna ddrygioni yn byd ni. A mae'r Beibl yn deud wrthyn ni bod y grym drwg yma wedi grynhoi mewn person ysbrydol, goruwch naturiol. Y diafol, y Satan, ydy ffordd arall mae'n cael ei gyfeirio ato fo, yr un drwg, cyhyddwr y brodyr. A doedd neb yn y Beibl yn fwy ymwybodol o hwn na'r arglwydd Iesu ei hun. A mae'n deud bod o'n elyn i ni. Mae gweddi'r arglwydd, a gweddi roddodd Iesu fel patrwm i ni. Mae'n deud yn dydy, gwared ni rhag drwg, ond mae modd cyfieithu hwnnw, fel mae'r Beibl Cymraeg Newydd yn ei gyfieithu fo, fel gwared ni rhag yr un drwg. Da ni yn cael ei cyflwyno iddo fo yn gynnar iawn yn y Beibl yn dydyn ni. Yn ôl reit yn y dechrau yng Ngarddedyn, mae'n dod mewn ffurf sarf i demtio Efa ac Adda yn gwrando arno. Yn llyfr Job, da ni weld o'n cyhyddo'r dyn diwiol hwnnw, ger bron Duw.
Ac oes mae yna lawer na dyn ni ddim yn ddeall am hwn. A mae modd creu pob math o ryw theoriau rhyfedd a ffantastig amdano fo. A rhaid ni wylio rhag gwneud hynny. Ond mi fedrwn ni ddeall rhai pethau am y diafol. Yn gyntaf, mae'n cael ei weld yn y Beibl fel angel nerthol wedi greu gan y Dduw, ond wedi gwrthryfela yn erbyn Duw. Os ydych chi eisiau, mae'r Beibl yn sôn amdano fo fel rhywun yn dringo allan o lle Duw wedi osod. Mae eisiau dringo fyny i le Duw ei hunan. Mae eisiau disodli Duw a bod yn rheolwr y cyfan ei hunan. Ac felly y pennaf peth mae'r diafol eisiau ei wneud ydy difetha'r berthynas rhwng Duw a ni. Mae'r Beibl yn dweud bod Duw wedi'n creu ni ar ei lun a'i ddelw fo. Ac felly mae'r diafol eisiau difetha'r delw hwnnw. Mae eisiau'n cael ni i beidio adlewyrchu yn crewr ni. Dyna be mae eisiau gwneud yn fwy na dim yn y byd. Ac felly, os di Duw yn sanctaidd, mae am i ni fod yn ddrwg. Os di Duw yn caru, mae am i ni fod yn casau. Os di Duw yn hael a grasol, mae am i ni fod yn hunanol. Mae eisiau yn difetha ni, difetha delw Duw ynddo ni. Mae yn Elin sydd weithiau'n gallu ymddangos yn ddychrynllyd iawn. Mae Pedr yn dweud, mae eich gwrthwynebydd y diafol yn prowla o gwmpas fel llew yn rhuo gan chwilio am rywun i'w lyncu. A mi brofodd Pedr hynny wrth i ymerodraeth Cesar ddod ac yn y diwedd i ladd o trwy i groesoelio fo. Ond weithiau mae'r diafol yn gallu ymddangos fel yn ffrind gorau, yn cynnig ffordd rhesymol ein i weithredu, a mae Satan yn ymrithio fel angel goleuni, medde'r Beibl. A mi welodd Pedr hynny hefyd. Achos pan nath Iesu ddeud fod o'n gorfod mynd i ddioddau, bod o'n mynd i fynd i gael ei groesoelio i fradychu ac yn y blaen. Dyma Pedr dweud, na rhaid i ti beidio gwneud hynny. Mae yna ffordd haws i ti, mae yna ffordd well. Oedd Pedr fel sef o yn angel goleuni'n ceisio helpu Iesu. Ond Iesu'n dweud, dos ymaith yn fôl i Satan, y diafol oedd yna. Chi'n gweld, mae o'n gyfrwys a mae o'n nerthol. Mae'r Testament Newydd yn sôn am gynllwynion diafol. A mae'n sôn am bod ni mewn brwydr. Nid am ei drolion yr ydym yn yr afael, ond a thywysogaethau ac awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nefolion leoedd. Mae'r diafol yn reality, meddai y Beibl. Ond mae'r Beibl hefyd yn dweud fod dyddiau y diafol wedi ei rhifo. Nid Duw ydy o. Nid dau rym cyfartal sydd ganddo ni. Duw a'r diafol yn stryglan yn erbyn ei gilydd a dyn ni'n gwybod pwy sy'n mynd i ennill. Na, mae Duw yn anfeidrol fwy na'r diafol. Tydi'r diafol ddim yn mynd i gael y gair olaf. Mae mwy o rym ymys bach Duw, os gallen ni roed o felly, nag yn holl y rym y diafol. A mae yna lyn o dan wedi i baratoi ar gyfer y diafol ei angylion. Mae Duw yn anfeidrol fwy i nerth na'r diafol. Yndi mae o'n elyn i ni, ond mae'n elyn sydd yn mynd i fethu. Dyna'r peth cyntaf, y diafol. Mae rhaid ni gymryd o ddifri. Mae ganddo ni elyn, y diafol. Ond yn ail, mae'r gelyn yma wedi ceisio ymosod ar Iesu. Dyna ddaru ni ddarllen yn yr hanes yma, ynde? Mi aeth yr arglwydd Iesu ar ôl cael ei fedyddio. Ar ôl y profiad rhyfeddol yna o'r ysbryd glân yn disgyn arno fo, a dyw'r tad yn dweud, dyma fy mab.
Yr un annwyl. Dwi'n fodlon yn hwn. Dyna chi brofiad gwych, ond yn ansyth mae'r arglwydd yn cael ei arwain i'r anialwch. A dyna lle mae'r diafol yn dod i ymosod arno fo. Rwan, mae hynny'n dangos ar yna llaw mor hyf ydi Satan, ond hefyd, mae'n deud rhywbeth wrthon ni am Iesu ei hun, a dyna dwi eisiau chi feddwl amdano fo rwan. Iesu ei hun. A'r Testament Newydd yn cyflwyno Iesu ni fel un sydd yn wir Dduw yn tydi. Dyma y gair tragwyddol. Oedd gyda Duw yn y dechreu'r ac oedd yn wir Dduw, dyma hwn wedi dod yn gnawd. Mae e'n Dduw, ond mae e hefyd yn ddyn. Mae e'n wir ddyn, dwy natur mewn un person ydyn ni'n ganu. Mae'n un o'r dirgelion hynny. Mae'n anodd i ni i'w amgyffred yn iawn. Ond un o'r pethau da ni'n gallu meddwl weithiau di, wel ie, oedd Iesu'n Dduw, so doedd o ddim yn stryglan fel da ni ar adegau. Mae o'n Dduw. Mae o fel Superman yn dydi. Mae ganddo fo alluoedd sydd ddim ganddo ni. Galluoedd goruwch naturiol. Oedd o'n gallu cerdded ar y dŵr. Oedd o'n gallu troi picnic bach rhyw hogyn yn wledd i filoedd, oedd o'n ddigon i filoedd. Doedd bywyd ddim yr un peth iddo fo ag ydi o i ni yna. Ond gwrandwch. Gwrandwch ar yr hyn mae'r llythyr at yr Hebreaid ni ddweud. Mae'n adnod sy'n werth sylwi arno. Yn Hebreaid pennod 2 ag adnod 14. Felly, gan fod y plant yn cyd-gyfranogi o'r un cig a gwaed, mae yntau'r un modd wedi cyfranogi o'r cig a gwaed hwnnw. Fel mae'n bywyd ni yn fywyd o gig a gwaed, o stryglan, efo gwahanol bethau, mae o wedi profi yr un cig a gwaed. Ysdim modd temtio Duw, na, fel mae Iago'n deud wrthon ni yn ei lythyr o, ond fel dyn, fe brofodd Iesu demtasiwn, a roedd o'n demtasiwn real iawn. Meddyliwch lle mae'r hanes temtio'n dechrau. Wedi ddo'n prydio am 20 dydd a 20 nos. Ddim wedi cael bwyd ers 40 diwrnod. O, daeth arno eisiau bwyd. A daeth y temtiwr ato a dweud wrtho, os mab Duw i ti. Dywed wrth y cerig hyn am droi'n fara. Ni fedrwch chi'n cael dim byd mwy sylfaenol na chwant am fwyd yna fedrwch. A dyma shortcut i ateb i chwant o, os oedd o'n Dduw wedi dod yn ddyn, wel, troi'r cerig yn fara. Yna cymerodd y diafol efo'r ddinas sanctaidd ei osod ar dŵr uchaf y deml a ddeud wrtho, os mab Duw wyt ti. Bwrdd eich hun i lawr? Oherwydd mae'n ysgrifenedig rhydd o'r chymen i'w angylion amdanat. Byddant yn drigodi ar ei dwylo rhag i ti darod y droed yn erbyn carreg. Oedd y temtiad yma, oedd y diafol, fel sy'n dweud, ti ydy mab Duw, ti'n siŵr? Ydy Duw'r tad wir a gofal amdana ti? Wel, os wneud i dafled i hyn oddi ar y tŵr, mae'r Beibl yn dweud, wel, mae Duw mynd i ofalu amdana ti'n dweud, godi di ar angylion yn dy godi di rhag i ti gael unrhyw niwed. Temtiad i ame i dad nefol, ame pwy ddo i hynna. Unwaith eto cymerodd y diafol ef i fynydd uchel iawn a dangos iddo holl dyrnasoedd y byd a'i gogoniad a deud wrtho, rhai ni gyd a roddaf i ti o'r sythi lawr am addoli. Meddwl am y daioni fedri di wneud Iesu. Se ti'n cael yr holl dyrnasoedd yma yn eiddo i ti a fi di tywysog y byd hwn. A mi gei di nhw. Gei di wneud, gei di sortio allan yr holl dioddeffaint sydd yn y byd. Ond nid yn ffordd Duw. A mi oedd o'n demtiad go iawn. A rhag yn bod ni'n meddwl, mae dyma'r unig demtasiynau wynebodd yn gwaredwr, da ni'n gweld fod o dro ar ôl tro yn dod a rhoi prawf i Iesu wrth iddo wynebu gwahanol sefyllfaoedd, wrth iddo fo gael ei herio gan y Phariseaid.
Pedr, chi'n cofio fel o'n i'n deud, Pedr yn deud sefo pan oedd o'n gwybod llwybr sy'n gennau at y groes, a Pedr yn deud, na, mae yna lwybr arall. Yn fwyaf arbennig yng ngardd Getsemane. Oes na unrhyw ffordd arall? Mae yr llythyr at yr Hebreaid yn deud rhywbeth sy'n syfrdanol wrthon ni unwaith eto. Dyma chi adnod arall o'r llythyr at yr Hebreaid. Henod 5, adnodau 8 a 9. Mai mab ydoedd, dysgodd ei fuddod trwy'r hyn a ddioddefoedd, ac wedi ei berffeithio. Daeth yn ffynhonnell iachawdwriaeth dragwyddol i bawb sy'n ei fyddhau iddo. Wedi ei berffeithio, oedd o'n cael ei wneud yn berffaith. Hold on wan, mae Iesu yn fab perffaith Duw, yndi. Nid i wneud yn berffaith yn foesol, nac i. Ond, dyma fo yn cael dysgu rhywbeth yn brofiadol. Does dim modd temtio Duw, ond dyma fo fel dyn yn cael ei demtio. Dyma fo'n dysgu rhywbeth. Oedd o'n gallu brofi fel dyn, ond ddim fel Duw. Ac felly, yn ei brofiad, oedd o yn dod i wybod yn iawn beth ydy'r temptasiynau dyn ni yn ei wynebu o ddydd i ddydd. A cofiwch, pan dyn ni'n cael yn temtio, dyn ni'n rhoi i mewn yn ddydyn ni, a fel arfer yn rhoi i mewn yn eitha sydyn. Ond fe wrthododd Iesu roi i mewn o gwbl. A fe wynebodd o holl rym y diafol yn ceisio i ore, i'w ddychryn o, i'w ddenio i lwybr arall, i wneud pob dim, i wneud yn siŵr bod o'n troi oddi wrth llwybr i dad, a mi ddydodd o na bob tro. Dyma'r diafol yn ymosod ar Iesu. Mae'n elyn i Iesu fel mae'n elyn i ni. Ond, gawn ni symud ymlaen i'r trydydd peth. Os oes gynddon ni elyn, hefyd mae gynddon ni archoffeiriad ffyddlon. At hyn dyn ni eisiau dod, ar hyn dyn ni angen dod. Oherwydd dyn ni'n gorfod meddwl, wel, beth sydd gan temtiad Iesu i wneud efo ni? Pa wahaniaeth mae'n ei wneud yn bod ni'n gwybod fod Iesu wedi demtio a gwynebu ymosodiadau'r diafol? Pan bod yr Ysbryd Glân wedi rhoi y gwirionedd yma, yr hanes yma i ni yn y Beibl? Wel, mae yna nifer o resymau, gai jyst crybwyll rhai ohonyn nhw'n sydyn. Yn gyntaf, mae Ioan yn deud, yr adnod nes i ofyn i'r plant feddwl amdano fo, i ddinistrio gweithredoedd y diafol yr ymddangosodd mab Duw. I ddinistrio gweithredoedd y diafol yr ymddangosodd mab Duw. Os oes gynddon ni elyn, mae hefyd gynddon ni rywun sydd o'n plaid ni. Rywun sy'n llawer cryfach na'r gelyn, llawer mwy doeth, llawer mwy galluog. Chi'n cofio wrth i Iesu wynebu i oriau olaf gyda'i ddisgyblion, cyn cael ei fradychu, fe ddydodd o, ni byddaf yn siarad llawer gyda chi eto, oherwydd y mae tywysog y byd hwn yn dod. Ond nid oes ganddo ddim gafel arna fi, medde Iesu. Dim gafel arna fi. Mi oedd y diafol yn meddwl bod ganddo fafel ar Iesu. Oedd o'n meddwl bod yn mynd i ennill buddigoliaeth fawr ar Iesu. Dyma fo'n cael y dorf i weiddi, ymaith ag ef, croesoeli'r ef. Dyma fo'n cael un o'r disgyblion i'w fradychio, un arall i'w wadio. Peilat i'w gondemnio fo. Ac oedd o'n meddwl, dyma fi'n ennill buddigoliaeth ar Iesu, wrth iddo fo gael i groesoelio. Ond yn i'w wendid wrth Iesu gael ei groesoelio. Mi oedd Iesu yn diarfogi'r diafol yn llwyr.
oedd yn cymryd y arf pennaf y diafol oddi wrtho fo. Be di arf pennaf y diafol? Mae'n gallu deud wrth Dduw am bod ni'n bechaduriad a bod ni angen yn condemnio. Ond mae Iesu ar y groes wedi cymryd yn condemniad ni, wedi talu'r pris am yn gwrthryfel ni. Mae o wedi dwyn yn methiant ni hunan, a mae'n dwyn conquest y diafol ymaith. Mae'n gwneud i fyny am yr holl droion y llwyddodd y diafol ein temtio ni i bechu. Ac felly, mae ganddo ni rywun o'n plaid ni. A'r peth nesaf dwi eisiau i ni feddwl amdano fod Iesu sydd o'n plaid ni yn deall yn anawsterau ni. Nid ar chyffeiriad heb allu cuddiodd gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi i demtio am hob peth yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Un sydd wedi i demtio. Mae'n deall be da ni'n ei wynebu. Mae'n deall be mae'n deimlo i gael yn denu i droedio ddi wrth llwybr i fuddod i Dduw. Mae'n gwybod be di'r apel. Mae'n gwybod i bod hi'n anodd weithiau i ddeud na. Mae'n archoffeiriad sydd yn deall ac felly'n cydymdeimlo efo ni yng nghanol yn anawsterau. Dyna un o'r pethau sydd yn gymaint o gysur i ni. Nid Duw heb ddeall yn y nefoedd ydy hwnnw. Ie, mae pethau'n braf yn y nefoedd. Does dim pechod yn y nefoedd. Di Duw yn y nefoedd ddim yn gorau byw drws nesaf i'r cymdogion da ni'n gorau byw yn ei hymyl nhw. Diolch yn gorau wynebu y pethau da ni'n wynebu, ond mae Iesu wedi dod a'i wynebu nhw. A'i wynebu nhw mewn realiti dyfnach na gallwn ni i ddychmygu. Mae o'n deall yn anawsterau ni. Mae o wedi rhoi esiampl i ni o sut mae gwrthwynebu temtasiwn ydy. Sut mae Iesu yn gwrthwynebu temtasiwn y diafol. Atebodd Iesu ef mae'n ysgrifenedig. Mae'n ysgrifenedig nid ar faran unig y bydd rhywun fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o enau Duw. Ti eisiau fi droi'r cerig yma'n fara, ond mae yna fwy i fywyd na'r materol. Mae yna elfen ysbrydol, mae yna elfen goruwch naturiol, mae yna elfen dragwyddol i fywyd di. A mae'r Beibl yn dweud hynny wrthon ni. Mae yna bersbectif yng ngair Duw sy'n dangos i ni be ddylen ni wneud. A tair gwaith mae'r diafol yn dod â temtasiwn, a tair gwaith mae'r arglwydd yn dyfynnu'r Beibl mwyn gwrthwynebu'r temtasiwn. A nid defnyddio o ryw ddarn da ni'n mynd i hoffi o'r Beibl ryw lawer yna ac mae yna rai darnau da ni'n hoffi. Y drydes Salm ar hugain, y gwynfydeg yn y blaen. Ond o lyfr Deuteronomia mae Iesu'n dyfynnu. Mae'r Beibl yn gymorth i ni i wybod a deall a gwrthwynebu temtasiwn. Ac yn fwy na dim, be dyn ni weld fan yma ydy fod Iesu yn archoffeiriad i ni. Be di gwaith archoffeiriad? Gwaith yr archoffeiriad oedd mynd ar ran y bobl i'r deml i geisio bendith Duw ar y bobl. A mae Iesu yn cynrychioli ni ger bron y tad. Unwaith eto yn y llythyr at yr Hebreaid, pennod 7 ac adnod 25. Mae ef hefyd yn gallu achub hyd yr eithaf, y rai sy'n agosau at Dduw trwyddo ef, gan ei fod yn fyw bob amser i eiriol trostint. Mae o yn y nefoedd, ond mae o yn dod ochr yn ochr â ni. Achos dyna di'r gair eiriol. Mae'n dod ochr yn ochr â ni. I bledio'n hachos fel yn bod ni'n cael cymorth yr ysbryd glân. I fod yn ffyddlon
yn wyneb pob temptasiwn. Oherwydd y mae Dyw'n ffyddlon. Mae'r Beibl yn dweud, mae Dyw'n ffyddlon ac ni fydd ef yn gadael i chi gael eich profi tu hwnt i'ch gallu. Yn wir gyda'r prawf, fe rydd ef ddihangfa hefyd a'ch galluogi i ymgynnal dano. Ie, fel mae'r temptasiwn yn dod, mae Dyw yn dod ato ni. A'r sail yr hyn mae Iesu yn eirio drosto ni. A mae'r ysbryd yn rhoi cymorth i ni. Fel yn bod ni'n gallu dweud na. Falle gawn ni feddwl mwy am hyn fel eglwys wrth i ni drafod bellach ymlaen. Ond, dyma'r archoffeiriad sydd ganddo ni. Yr un sydd wedi i demtio. A'r temptasiwn hwn yn real iawn. Ac felly bod ganddo ni elyn, mae ganddo ni archoffeiriad ffyddlon. Diolch byth a 100,000 diolch, medde'r emynydd. Diolch trafonodd chwith am fod gwrthrych i'w addoliaeth, estyn can i bara byth. Yn fy natur wedi demtio fel y gwaelod yn ôl ryw. Yno'n ddyn yn wan yn ddinerth, yn anfeidrol fywiol ddiw. Neu fel oedden ni'n canu cyn y bregeth. O fenaid, gwel addaswydd y person rhyfedd hwn, dy fywyd mentra arno ac arno rhod y bwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo a holl wendidau gyd. Mae'n ddiw i garu o'r orsedd a'r ddiafol, cnawd a byd. Wel, bod i Dduw roi gras i chi ac i fi edrych at yr arglwydd Iesu a gweld yn ddyfor un sy'n gallu yn cynorthwyo ni i brofi gras Duw i'r eithaf. Gadwch chi ni ganu efo yn gilydd emyn wrth gloi. Rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy yn frawd a phriod i mi mwy, ef yn arweinydd, ef yn ben i'm dwyn o'r byd i'r nefoedd wen. A sylwch yn arbennig ar y trydydd pennill, pwy yw'r endu, ryddfan fenaid gwan, pwy'n cwyd o'm holl o fidiau'r lan, pwy gari a maich fel brenin ne, pwy gydymdeimla fel e fe. Wel, diolch i chi am ymuno gyda ni heddiw. Cofiwch gysylltu â ni os ydych chi yn dymuno. Fyddwn ni'n falch o glywed ganddo chi.
Ac yn y cyfamser, mi fydd myfyrdodau gair o'r gell yn dod yn ystod yr wythnos, a wedyn syl nesos fydd Dyw'n caniatau, fe ddaw oedfa arall o Capel y Ffynnon. Gadwch i ni orffen trwy roi'n hynny yng ngofal ein Duw. Gan fod ganddo ni archoffeiriad sy'n gallu cuddioddef a'n gwendid. Un sydd wedi demtio ym mhob peth yr un modd â ni ac eto heb bechod. Boed i ni brofi nerth i fedru nesau mewn hyder at orsedd gras, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Amen.